Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baru kini hilong ki khubor bamda kasni. U MLA ka Mausun Ram ba Olan Singh Sun baru MLA ka Ranikor ba Pius Marwin henin ka khat pratrik unailar arhajar arpsan kilalum lang ya ki he shipai jong ki khandrutli ki border outpost jong ki border security force BSF. Nadu Mausun Ram hadu Ranikor bar kumju ki he pulin hai gati ka than bantuat jumut ye kadaw jong ki jingyo rung lat lang ki khar bangla hapo uput usam jong ki India ha ki te ki than kabalabu jingma hadu kata ki pai ba nong shong shnong ka than habagrana kilat pathai khubor hadien balakut ka jingyalang uba Pius Marwin ula ong bagadaw ba kongsan bakum ki MLA kila hab banlum ya ka jingyalang kalong ban snap na kasur jong ki BSF bad ki pulit ke ei kadaw jong ka jingyo rung lai lan jong ki khar bangla hapo India bantu banthim badle eki kampen trim da kabalute bad rabor ya ki nong India ula ongru bagi BSF kilapen i yala ki jong ki jing e na kadaw jong ki jing pra ki jing ker sainer sha ka jing don ki wa ba bad don ki benta ba e ban pahara khamtam ha kapor baslap bale er Henry lakataru ki BSF kila kular bakin omshong klikti Henry kentri shitom arpsaw kenta banom ailat iki khar bangla u MLA ka Mausun Ram u Olan Singh Sun ula ong bakum ki MLA ki snokya bha ya ka jingwan rum karthep ki khar Bangladesh sha ki jaka jongkari India namar ba ka jinglong jingman ha Bangladesh kumbalong menta kalong ka basniu bha badan na prengi khar Bangla ki balawan rum tu sha India tangban chngan la ka jong ka jing Badia kata lala ban saki da ka jing yo kem ki katu kat ni ki khar bangla uba sunyu la yathuru ba kila yakran ru ha ka wi pat ka phang bar kata kalong ba ka kamram jugi BSF kalong bantala si ki breu ki bawan rum tu ka jing khai drong ki tiar siat bat ki tiar yele kumta na kalyang jung ki kum ki MLA kila batha ya ki BSF ba haba ki talasi kim dei ban pinwit ne penthun ya ka ya ke yang jong upat ba Henry ki dei ban traikam hagata karukam bakinyo ye ka jingshania na upat ba namar balada don kinu ki jingjang lada ki pait ba kim krishan kanong ka ba e na kabenta ki BSF bat ki pulit ban traikam Tuan taksi kubakila UI begitu namanya di area lah pemodal yang di BOP yang kita biasa juga pada hidup berawai asal maduk konstruksi Mausun Ram maduk Ranikor kalau Europe lang ini dekat di observasi video di OC di police station kabanya mir jemut punya thir abai de kacilong jingman bapa boda hidup berawai tantam kubab bila ye kini gisni ba karon ka jingwan rung tu ki har bangla di ba persan wan lutie berkinap di kibrio no po India ki jungi nak nak daw ni ayo lum lang kat baru ki komanda kabani kwa ben snap nata sur ke jengkiru ke ida se ke jengi yo rung lajlan na ki yang jong ki khar bangla ni sepok ri jungi kalau kiwan betul wan kim wan lutie ki pun ba ki bentak tinggi ada tu discussion kepala slam ha ni la tai ki na ye me jumut ha karon kecing nak lihat itu kiru ya kita mulai belan kata apa kalong kecing para juga ki fencing kadon ru bagi ni kecing don juga ki wa ki don ki bentai ki bakap ba teng ba kadon ka hp atau por slap por identity nak lihat itu kiru de wala kataru nak lihat itu ki lai assurance ba kim song kli ti ki dia di 3 mat biat berstep kalau 24/7 bet kecingnya kan kejung kiru kalau pa kiru kinum ailat galeleru betna kale kejung kiru ila banha nak kale joki ba safety kalau de ben dan ke terbang tanpa diberi kuasa apa border di nak kale joki ki ai ke assurance bagi kinsa nonton kan show ya ka duty ke joki nang ba ki beri ko bangla kinum rung lailan pembantu watin manute sa kenika ri kejungi Syawang ini kedua ini ki country ki border outpost ki border nampak stretch natu Ranikor Mausun Ram nilihat kedua baru ki commanders jom ki border outpost ni
Baca ni kundu mulai ngilalai kundu isu Inspektor Jenderal Pasar Abling. Mulai order bagi dia kundu karena yang kita ngilang ni nginum ikmat. Berjaya perlu jemur kolong bersenang apa ngirin mereka Bangladesh kolong boiling. Tengiting bateng-teng ke kita na Bangladesh bagi rutu hanya po ka Indian territory jeni. Kirutu lese kalau belong nak mata ka safety nak mata ka kano nak batai. Maklajia kikis WR mengelap kumharnikor bernero kita kikis ke bangalay okem ke kikis bani hadir mengelap ba kibru kim don kano kriminal hamni po Indian territory kilo pushback to ni setanat bagi BSF ru they are very cooperating with us bagi economic mah and they are doing a good job nak mata safety and security jengki local pollution border hamni po border ini but ngelia keren dok niat menal donlang baru usir ni ngelia keren dok niat ke checkpoint don te bakli ba ka duty jung BSF ka day for man check na mata infiltration drugs and ammunition announce the body yagini ki jingi khayi gini ki ma illegal smuggling we don't talk about this magane kamri ka kamli te ngi keren hi ba haba fishek na namdi ban embarrass pai ba nomor ba ngidon kami ke jing tri lang nomor ba ngadang iyo ngi wat ke jing tri lang jupai ba habang ngidon ha duty ini biasa ngidon kami ke jing tri lang pai ba tengolong ekip je ngidon kena duty bu fishek ino ke ji kayak ini shek pai ban nam posisi ke jing ban embarrass pai ba kena mala sai sing la dong yo tri lang pai ba ka stop te ngalong polis long bang iduna kaman power bandon every 24/7 na po ka shek pai tengah polis officer bagi di bandon kibri na po police department kebun ya tilang buat BSF kenang baka nandon kano pada habigile no kam gidul pay ba ka kanam embarrass yu pay ba biya kanam mora ika inconvenient ay ka jisnya yakini ki security jeng ibadan po pada te kata kadeng ko santam barang setanat bagi jingi kundu mata kadeka kajing kundu kadai tang kajing ya itu tahu bagaimana petang kajing kundu kajing terkam pergi nak mentah kajing shine jom kino session kepada pok marsam berani kor konstitusi. Hello Meghalaya turns 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen, an OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world. With over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. we love Hello